kita tengok apakah orang pengembara yang datang ke Mekah dapat lihat juga bulan yang terbelah ini. Sebab Bani Muhammad la stati ayyasr andas kullahum. Sebab Muhammad tidak boleh sihir manusia seluruhnya. Sekarang kita lihat bulan terbelah. Dan kita tanya orang yang masuk ke Mekah, apakah mereka juga melihat? Sekiranya mereka dapat melihat, maka benarlah. Tetapi sekiranya inilah satu sihir, maka kita hanya lihat, tapi orang lain tak lihat. Fajar safar wa qalu zalika, dan mereka mengakui, ya kami lihat bulan terbelah. Dan itulah kisah. Dan apabila mereka mencari Rasulullah, Rasulullah mengatakan, sekiranya saya berdoa kepada Allah dan Allah laksanakan tuntutan anda, bulan terbelah, apakah anda akan beriman? Ya, kami akan beriman. Tetapi apabila ayat Allah telah datang, mereka tetap berpaling. Dan Allah turunkan ayat yang kita baca tadi, Iqra wa syaqqal qamar. Ayat ini ayat yang ada hubungan dengan kisah Islam di India. Sebab pada malam tersebut, ketika itu Rasulullah masih lagi di Madinah, masih lagi di Mekah, Raja India sedang berpesta. Raja yang duduk di Malabar, kawasan di barat India, mereka sedang berpesta. Dan malam itu mereka menyaksikan bulan telah terbelah. Raja berhentikan pesta. Apakah sebab bulan terbelah? Dan dia ingin mengetahui apakah hakikat bulan terbelah. Dan dia ingin menyelidikinya. Lalu dia mengembara ke sebelah barat dan sampai ke Madinah, sampai ke Mekah. Dirangkaskan raja ini, raja yang melihat bulan terbelah. Maksudnya bulan terbelah adalah mukjizat yang agung yang disaksikan oleh orang Mekah, disaksikan India, disaksikan di mana-mana saja. Dalam sejarah Parsi juga mencatatkan satu malam bulan terbelah. Dan bulan terbelah ini benar-benar berlaku secara hakiki, bukan secara ilusi. Dalam konteks ini, inilah raja itu, raja yang melihat bulan terbelah, yang akhirnya dia telah memeluk Islam. Selepas baginda telah mengembara ke Yaman, akhirnya mengembara ke Mekah dan bertemu Rasulullah ketika Rasulullah masih awal Islam lagi, sebelum berhijrah ke Madinah. Dan raja ini telah memeluk Islam. Dan India antara tempat raja kawasan yang Islam di luar daripada tanah Semenanjung Arab, dan dia adalah raja yang dicatatkan dalam sejarah dan hadis yang sahih. Contoh yang semati, raja tersebut bersama dengan tenteranya telah mengembara dengan kapal ke Yaman, kemudian mengembara menuju ke Rasulullah. Sebab diberitahu bahawa peristiwa itu berlaku disebabkan oleh cabaran Quraisy terhadap Rasulullah SAW. Mereka bertemu dengan Rasulullah. Ketika balik, raja tersebut bernama Raja Charman ini telah meninggal dunia. Dan tenteranya sampai kebalikan dia dan membuka masjid ini. Masjid ini disebut sebagai Masjid Charman, yang masih ada hari ini, masjid yang paling tua di luar daripada Semenanjung Arab, bahkan lebih tua daripada Masjid Nabawi. Ini sejarah Islam yang barangkali tidak dicatatkan secara jelas. Dan hari ini walaupun masjid ini telah diuntuk ataupun dibina berkali-kali, tetapi inilah bentuk akhirnya. Sentiasa berlaku banjir, dan ketika itu masjid ini masih lagi utuh, dan sejarah yang panjang yang ada hubungan dengan peristiwa bulan terbelah. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hakim dalam Mustadraknya, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala sama ada malikul hindi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jarah biha zanjabil. Dalam hadis ini yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri ini mengatakan raja India telah datang ke Rasulullah. Raja Barman tadi dalam kisah di India, dia datang daripada India ke Mekah. Dan hadis ini menceritakan apabila dia sampai di Mekah, raja India tadi memberi hadiah kepada Rasulullah sebekas zanjabil. Apa dia zanjabil itu? Halia. Zanjabil halia yang ada negara kita, menjadi makanan dia raja. Dia bawa satu bekas, dibawa ke Mekah dan disediakan hadiah kepada Rasulullah. Lalu hadis ini mengatakan, "Fatama ashabahu qatatan." Rasulullah bagi pada sahabat-sahabatnya sedikit-sedikit. Fatani minha qatatan, dan Abu Sa'id Al-Khudri kata, saya juga dapat satu. Lalu
Itulah kisahnya. Maka perawi hadis ini mengatakan dia tidak tahu apakah Rasulullah makan atau tidak, tetapi sahabatnya semua makan. Zanjabil ialah makanan dalam surga. Zanjabil di dunia kita panggil halia, tetapi di akhirat hanya Allah yang tahu. Wa mizajuhu tasnif, bukan. Wa yusqawna fiha ka'san kana zajuha zanjabila. Allah sebut dalam surah An-Nisa, dalam surah satu surah yang mengatakan bahawa wa yusqawna fiha ka'san kana zajuha zanjabila. Di hari akhirat nanti, di syurga nanti, Allah akan berikan minuman arak kepada kita, yang dalam arak itu dicampur zanjabil. Dan inilah sebabnya kawan saya di universiti dulu, dia mengkaji halia, cukup tinggi khasiatnya, dan kita boleh gunakan sebagai daripada kisah ini untuk kita melihat kembali halia. Sebab halia ini disebut dalam Al-Quran zanjabil. Apakah zanjabil ini di akhirat sama dengan dunia? Wallahu a'lam. Tetapi di dunia kita panggil halia, di akhirat hanya Allah yang tahu. Dan itulah ahli tafsir mengatakan halia inilah makanan yang dihadiahkan oleh raja tadi, Raja Charavarman tadi, kepada Rasulullah. Rasulullah bagi pada sahabat-sahabatnya, dan lepas itu dia mengucap syahadah. Dalam kisah lain dia mengucap syahadah kepada Rasulullah. Ini ialah antara raja terawal dunia yang mengucap syahadah kepada Rasulullah, disaksikan oleh Sayyidina Abu Bakar. Dalam kisah tadi dikatakan dia disaksikan oleh Sayyidina Abu Bakar keislamannya. Ini bangunannya asal yang lebih amat, yang telah runtuh, yang telah dibaiki dengan bangunan masjid yang bagus tadi. Ini mencatatkan sejarah Islam yang sangat awal di India. Malabar mencatatkan orang pertama memeluk Islam di luar daripada Mekah. Dan Malabar inilah datang ke negara kita sebagai saudagar Malabari, membuka restoran Malabari, ramah kawan kita daripada Malabari. Dan sejarah mereka cukup agung. Mereka dianggap diistilah kepada masyarakat yang terawal di luar daripada semenanjung Arab yang memeluk Islam, ialah orang Malabari. Kalaulah kita buat andaian peristiwa bulan terbelah itu di Mekah pada pukul 9 malam, katalah pukul 9 andaian, jarak di antara India dengan Mekah hanyalah 2 jam time zone. Kita boleh kira, ini saya buat sedikit kiraan, kita andaikan bulan terbelah di Mekah pada pukul 11, pukul 10, pukul 9 petang malam. Di India pukul 11.30. Di India 11.30 dia mereka sedang berpesta, dan mereka menyaksikan bulan terbelah, benar-benar terbelah. Dan di Perth sekarang, kalau ada manusia di Perth, di Australia, dia dapat lihat pukul 2 pagi, masih dapat lihat. Di Kuala Lumpur kita masih dapat lihat pukul 3 pagi. Kita dapat melihat pukul 2 pagi, ada pukul 1 pagi. Peristiwa sekiranya kita hidup ketika itu, ketika peristiwa bulan terbelah, benar-benar terbelah, seluruh dunia melihat. Hari ini NASA melintasi bulan, mengambil gambar, ada satu rekahan yang memanjang daripada utara ke selatan. Seolah-olah bulan ini dipecahkan, ditangkupkan kembali. Tetapi sengaja Allah renjakkan, seperti kita belah bawah timur, kita tangkupkan balik, tapi tak tepat. Tempat itu dapat disaksikan sampai hari ini. Mukjizat agung yang di sebaliknya, walaupun orang Quraisy tidak beriman, tetapi orang di luar daripada semenanjung, Allah berikan hidayah kepada Raja Charavarman yang kemudiannya membawa Islam ke India. Dan itu sejarah yang agung, barangkali tidak dicatatkan dalam sejarah negara kita. Tuan-tuan yang semati, kita lihat Malabar ini sangat dekat dengan Yaman, dan mereka adalah ahli pengembara layar, dan mereka datang ke negara kita. Mereka datang ke Jawa, datang ke Sumatera, membawa Islam sebahagiannya daripada Malabar. Dan tuan-tuan, ada satu kisah lain, kisah seorang tabi'in yang terkenal, Malik bin Dinar, dengan ada hubungan dengan India. Dia juga datang ke India membawa mesej Islam selepas zaman tabi'in. Di India ada masjid yang kita sebut Masjid Malik bin Dinar. Tuan-tuan boleh melawat di sini, dan ada sejarah yang agung di antara Malik bin Dinar bersama dengan sahabatnya untuk sampaikan mesej Islam kepada orang India. Dan ada kisah dia melawat tempat Nabi Adam AS diturunkan atas muka bumi. Di dalam sirah dikatakan Nabi Adam Allah turunkan di atas gunung Sanambit di gunung Boza yang sekarang terletak di Sri Lanka.
Disitulah mengikut sirah Nabi Adam dijatuhkan. Dan dalam hadis Ibnu Khuzaimah ini mengatakan Nabi Adam apabila jatuh di situ kesorongan, Hawa jatuh tempat yang berbeza, dan dia terus berjalan dan sampai ke Mekah, patah balik bercari bertahun-tahun sehinggalah kisah yang terkenal itu. Dan apa yang disebutkan di sini ialah Malik bin Dinar bersama dengan sahabatnya datang untuk mencari kesan tempat Nabi Adam AS jatuh sebagai sejarah umat Islam. Sebab mereka percaya di dalam tafsir juga bahawa Nabi Adam jatuh di atas gunung Budha sebagaimana yang ditetapkan oleh Imam Qurtubi, dan tempat itu ialah di Pulau Serendip.